na początku i zawsze i minie. Zawitaj Pani świata, niebieska królowa. Wybrał ją Bóg, wywyższył ponad wszystko. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Módlmy się, święta Maryjo. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas z potężnych.
Zawitaj, Panno mądra, domie poświęcony. Ozdobiony od wszelakiej zarazy, świata ochroniona, pierwej święta w żywocie, matki niż zrodzona, Tyś Matko wszechżyjący. Sam je stworzył w Duchu Świętym. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Przybądź nam, miłościwa Pani, ku pomocy, a wyrwij nas Witaj, Arko Przymierza, tronie Salomona. Ja mieszkam na wysokościach. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Przybądź nam, miłościwa Pani.
Witaj, świątynio Boga, w Trójcy jedynego. Tyś raj aniołów pałac, jak lilie między cierniem. Panie, wysłuchaj modlitwy naszej. Módlmy się, święta Maryjo. Panie, wysłuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Panu, a dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam miłościwa.
daj miasto ucieczki. Wszystka piękna jesteś, przyjaciółko moja. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Módlmy się. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Panu. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Przybądź nam, Pani, ku pomocy.
Вітай святлого з Габао, coś zwycięstwo dało. Ja sprawiła na niebie, aby wschodziła światłość nieustająca. Pani, wysłuchaj modlitwy naszej. Módlmy się, święta Maryjo. Wysłuchaj modlitwy naszej. Błogosławmy Pana. A dusze wiernych zmarłych przez miłosierdzie Boże niech odpoczywają w pokoju. Niech nas Syn Twój, o Panie, do siebie nawróci. Pani ku pomocy, a wybie nas potężnie.
Вітай, матко шляхетна, в паненській чистості. Як оліви ляне, о Маріо, ім'я Твоє. Пані, вислухай молитви нашої. З поклонем, Панно święta. Tać to różka, w której ani pierworodnej, ani uczynkowej winy skaza nie powstała. W poczęciu swoim, Panno, niepokalałaś była. Módl się módlmy się, Boże, któregoś przez niepokalane poczęcie Najświętszej Panny godny Synowi swemu przybytek zgotował. Ciebie prosimy, abyś przez wstawiennictwo tej, któraś dla przewidzianej śmierci tegoż Syna od wszelkiej zmazy zachował, nam niepokalanymi przyjść do siebie dozwolił. Przez tegoż Chrystusa, Pana naszego, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Kiedy ranne wstaje zorze,
chwala Tobie, swe życie składam. Kocham Ciebie, Duchu, chwala Tobie. Trójco, chwala Tobie. Kocham Ciebie. Padnijmy na twarz, uderzmy czołem, tu chrześcijanie. Z pokorą szczerą, płaczem i wiarą. Błagamy Ciebie, Jezu nasz drogi. Błogosław nasze domostwo całe. Plony niemałe, daj zdrowie, miłość, pokój i zgodę, a duszom wszyscy wieczną ochłodę. Niech
Jezus, najwyższe imię, nasz Zbawiciel, że pokoju, Emanuel, Bóg jest z nami i Odkupiciel, Słowo żywota. Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, zgładził grzech, baranek na Święty Bóg, Mesjasz prawdziwy, jedyny Ojca Syn, umiłowany. grzech, Baranek na wieki, królów król i Panów Pan. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. Bardzo serdecznie witam wszystkich zgromadzonych, parafian, pielgrzymów, wszystkich, którzy łączycie się z nami w ten dzień, który łączy nas z całym Kościołem, obchodząc uroczystość Chrystusa, Króla Wszechświata. We mszy świętej polecam miłosierdziu Bożemu, świętej pamięci Mariana Borko, w 10. rocznica po jego śmierci, a na pamiątkę chrztu naszego zostaniemy pokropieni wodą święconą. Pokrop mnie, Panie, hisopem, a stanę się czysty. Obmyj mnie, a na śnieg wybieje. Zmiłuj się nade mną, Boże, w miłosierdziu swoim. Czystym obmyj mnie, a na śnieg wybieje. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Chwała na wysokości Bogu, A na ziemi pokój ludziom dobre woli. Chwalimy Cię, błogosławimy Cię, wielbimy Cię, wysławiamy Cię, dzięki Ci składamy, bo wielka jest chwała Twoja. Panie Boże, Królu nieba
płacisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Płacisz grzechy świata, zbłaganie nasze, który siedzisz po prawicy Ojca, zmiłuj się nad nami, albowiem tylko Tyś jest święty, tylko Tyś jest, tylko Tyś najwyższy. Chryste z Duchem Świętym, chwale Boga Ojca. Amen. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, Ty postanowiłeś wszystko poddać umiłowanemu Synowi Twojemu, Królowi Wszechświata. Spraw, aby całe stworzenie, wyswobodzone z niewoli grzechu, Tobie służyło i bez końca Ciebie chwaliło. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich usiąść. Młoda para, żeby zajęła to swoje miejsce tutaj z przodu przygotowane. Bardzo serdecznie zapraszamy i wsłuchajmy się w Słowo Boże, które liturgia Słowa dzisiaj kieruje do nas. Czytanie z drugiej księgi Samuela. Wszystkie pokolenia izraelskie zeszły się u Dawida w Hebronie i oświadczyły mu: oto my, kości Twoje i ciało. Już dawno, gdy Saul był królem nad nami, Ty wyprawiałeś się i powracałeś na czele Izraela, i Pan rzekł do Ciebie: Ty będziesz pasł mój lud Izraela, i Ty będziesz wodzem dla Izraela. Cała starszyzna Izraela przybyła do króla, do Hebronu, i zawarł król Dawid przymierze z nimi wobec Pana w Hebronie. Namastili więc Dawida na króla nad Izraelem. Oto Słowo Boże. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Ucieszyłem się, gdy mi powiedziano: pójdziemy do domu Pana. Już stoją nasze stopy w Twoich bramach, Jeruzalem. Idźmy z radością na spotkanie Pana. Do Niego wstępują pokolenia pańskie, aby zgodnie z prawem Izraela wielbić imię Pana. Tam ustawiono trony sędziowskie, trony domu Dawida. Idźmy Czytanie z listu świętego Pawła Apostola do Kolosjan. Bracia, dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych w światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. On jest obrazem Boga niewidzialnego,
pierworodnym wobec każdego stworzenia, bo w nim zostało wszystko stworzone, i to, co w niebiosach, i to, co na ziemi, byty widzialne i niewidzialne, czy trony, czy panowania, czy zwierzchności, czy władze. Wszystko przez Niego i dla Niego zostało stworzone. On jest przed wszystkim i wszystko w Nim ma istnienie. I On jest głową ciała, to jest Kościoła. On jest początkiem, pierworodnym spośród umarłych, aby nam zyskał pierwszeństwo we wszystkim. Zechciał bowiem Bóg, by w Nim zamieszkała cała pełnia i aby przez Niego i dla Niego znów pojednać wszystko ze sobą, i to, co na ziemi, i to, co w niebiosach, wprowadziwszy pokój przez krew Jego krzyża. Oto Słowo Boże. Alleluja, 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 alleluja. Alleluja, alleluja. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławione Jego Królestwo, które nadchodzi. Alleluja. Alleluja, alleluja. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy ukrzyżowano Jezusa, lud stał i patrzył, lecz członkowie Wysokiej Rady drwiąco mówili: innych wybawiał, niech teraz siebie wybawi, jeśli On jest Mesjaszem, wybrańcem Bożym. Szydzili z Niego i żołnierze, podchodzili do Niego, podawali Mu ocet, mówiąc: jeśli Ty jesteś królem żydowskim, wybaw sam siebie. Był także nad nim napis w języku greckim, łacińskim i hebrajskim: to jest król żydowski. Jeden ze zloczyńców, których tam powieszono, urągał mu: czy Ty nie jesteś Mesjaszem? Wybaw więc siebie i nas. Lecz drugi, karcąc go, rzekł: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż tą samą karę ponosisz. My przecież sprawiedliwie odbieramy bowiem słuszną karę za nasze uczynki, ale On nic złego nie uczynił. I dodał: Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swego królestwa. Jezus mu odpowiedział: zaprawdę powiadam Ci, dziś ze mną będziesz w raju. Oto słowo Pańskie. Można teraz wentylator organa nadmuchający wyłączyć. I dzisiaj, jak wiemy, raz na rok liturgiczna uroczystość przypomina nam, tak można nazwać, prawdy naszego życia. Nawet nie są to prawdy wiary, ale prawdy naszego istnienia. Niektórzy z Was przychodzą też budnie dni, uczestniczą we mszy, niektórzy może łączą się, a może później tylko też przesłuchują Słowo Boże, rozważanie Słowa Bożego. I te czytanie, liturgia Słowa tych ostatnich tygodni, a w szczególny sposób też ostatniego tygodnia
jakby przygotowywała nas do tej uroczystości, wprowadzała nas do tej uroczystości. Uroczystość Chrystusa, Króla Wszechświata. I tak już jest, że pewne rzeczy, czy chcemy my, czy nie chcemy, ale od nas jakby nie zależą. I to, co dzisiaj ukazuje to drugie czytanie o tym, kim jest Bóg, a kim jestem ja. My dość często powracamy do tego, bo jakby nie ma innej drogi stanięcia w prawdzie. To jest bardzo ważne, żeby stawać w prawdzie, gdy chodzi o relacje międzyosobowe, żeby nie było tych niedorozumień, bo niedorozumienia prowadzą do tych różnych rozlamów, do wojen, do zniszczenia. Tak już jest, czy to jest ta mniejsza wspólnota, rodzina, kiedy wynikają ten braki rozumienia, braki zrozumienia, kiedy wynikają te rozlamy. Dlaczego? No bo w jaki sposób mąż przestaje uświadamiać sobie z różnych powodów, że on jest mężem, że on jest ojcem, w jaki sposób zapomina, czyli wychodzi z tej drogi prawdy. My wczoraj przy zawieraniu małżeństwa, dzisiaj ten pierwszy jubileusz, jak my говорили, całe sutki już w mieście, представляете, Валентин i Weronika, I mówiliśmy o tej miłości, która nie dzieli, ale o miłości, która jednoczy. Ale żeby ta miłość jednoczyła, tak jak wczoraj my mówiliśmy, to ma być też prawidłowe rozumienie miłości, żeby stanąć w prawdzie, czym jest miłość. Я уже сотни раз повторял, когда был ребенком, для меня милость – это было «дай». Я люблю тебя, а ты мне дай. Что дай? 20 копеек на мороженое, помните, пломбир был такой в шоколаде, пенсионеры помнят, да? Ну, было там мороженое другое, и по 18 копеек, и по 12, и по 8 такая вода замороженная была с сиропом, да? Может, помните, ale ten taki пломбир taki был в шоколаде, там, где я жил, я думаю, и здесь то же самое, по 20 копеек. Но żeby stanąć w prawdzie, czym jest miłość, i wtedy to stanięcie w prawdzie nas wyzwala z tych błędów, z tych nieporozumień, i także w tych różnych отношениach, kim są dzieci, kim mają być dzieci. I dlatego te ostatnie też dni my słyszeliśmy o tym posłuszeństwie, o wychowaniu. Rozpoczęliśmy wczoraj chyba czytanie też katechizmu, który właśnie od 4. przykazania, które reguluje te отношения międzyludzkie. Co jest moje, a co jest innego człowieka. Tak już jest, że w tym tygodniu byliśmy też w pielgrzymce do jednej z takich parafii, do sióstr zakonnych. No i akurat tam dzielili się trochę o tym, co tam, czym żyją, wszystko i tak dalej. I siostra zakonna opowiedziała, że u nich akurat przy ich domu tym zakonnym, gdzie mieszkają, też rośnie grecki orzech. I mówi podwórko, zamknięte podwórko, czyli normalnie забор есть калитка. И думаю, что жители этого небольшого городка знают, что там живут монашки, сестры. И мы выходим якось з дому, а идет мужчина, 2 пакета несет орехов с-под дерева. Мы так немного удивились, в светлый день. Мужчина, а вы что здесь делаете? Орехи собирал. Але как? Чьи орехи? А не важно чьи, просто вот пришел пособирать. А что, нельзя?
Так это ж, говорит, наш дворик, это ж наша территория. Ну и что с этого, что вам жалко? Почему tak jest? No człowiek nie ma w jakiś sposób uporządkowane w głowie, że to nie jest mój teren, to jest teren innego człowieka. No i także dzisiejsza uroczystość ukazuje nam, jeszcze raz powracam do tego drugiego czytania, że no Bóg jest Bogiem. Bóg stworzył cały wszechświat. Od Niego wszystko się powstało. Bóg dał nam życie. To wszystko, co nas otacza. My słyszeliśmy w tym tygodniu, już w zeszłym tygodniu, bo dzisiaj jest pierwszy dzień nowego tygodnia, ale w zeszłym tygodniu słyszeliśmy ta przypowieść o tym, jak Jezus opowiada, że król wychodził gdzieś tam na wyprawę, a dla swoich sług zostawił pieniądze. Dał im, chyba miny to nazywało się, dał im pieniądze, on dał swoje pieniądze. I mówi, rozporządzajcie się, ja daję wam wolność, jak chcecie, rozporządzajcie się tymi pieniądzmi. To jest dar dla was, ale to są Jego pieniądze. I po różnemu tamci słudzy wtedy postąpili. I tak samo tam o winnicy jest jeszcze inna ta przypowieść. Bóg dał nam to życie. Czy ja wierzę w to, czy nie wierzę, dlatego ja wspomniałem, to nie jest tylko prawda wiary, to jest prawda życia. Ale moje życie pochodzi od Boga, czy ja chcę, czy nie. Bóg dał to życie. Dlaczego dał? Z miłości do nas. Ale dalej to jest odpowiedź z mojej strony. Czy ja staję w prawdzie, kim ja jestem? Że Bóg jest Królem Wszechświata, że Bóg jest Panem Wszechświata. Tak, On dał dla mnie tą wolność i szanuje tą wolność. Czasami mogą powstawać te takie pytania, почему происходит столько беды, столько зла было в истории istnienia ludzkości i Stary Testament i te 2000 wydarzenia, to co słyszymy dzisiaj w Ewangelii, po prostu szydzili z Niego i członkowie Wysokiej Rady, dostojni ludzie szydzili z Jezusa i żołnierze szydzili z Jezusa. I ten złoczyńca, złodziej też szydził, wyśmiewał się. Ty jesteś Mesjaszem, jeżeli Ty jesteś, to dawaj i siebie, i nas spasi. Taki izdewony. Człowiek izdewается nad Bogiem. Dlaczego? No bo brak uświadomienia, że ja jestem stworzeniem. Kim ja jestem? I ta uroczystość, która dzisiaj jakby zawieszaje ten liturgiczny god, bo już jak Bóg pozwoli, następna niedziela rozpoczynamy nowy okres liturgiczny, nowy etap, tak jak mówimy w Kościele, to jest nowy rok, Adwentem rozpoczynamy. A dzisiaj jakby to zawieszenie, że do tego ma prowadzić całe odnowienie, dostanięcie w prawdzie. I dalej jest odpowiedź człowieka. To, co dzisiaj słyszymy obok Jezusa, ale nie tylko tutaj na krzyżu, na Golgocie, ale my słyszeliśmy, Jezus podróżował, chodził, przychodził, przemawiał i tak jak w zeszłym tygodniu słyszeliśmy jakiś tam dzień, wtorek czy co, jedni słuchali Jezusa, jak tam był taki termin, z zaparciem tchu słuchali Jezusa, wchłaniali to, co On mówił, a inni naradzali się, jak by Jego unicztożyć, co by nam zrobić, żeby On zamolkł wszystko. Różna postawa człowieka. To jest nasza odpowiedź. I kiedy dzisiaj słyszymy o tych złoczyńcach, oni byli na tej samej odległości od krzyża Jezusa. Jeden po jednej, drugi po drugiej stronie. I jeden szydził, a drugi wyznał swoją wiarę. Jezu, wspomnij na mnie, gdy przyjdziesz do swojego królestwa. Nie ośmielił się ani o co więcej prosić, tylko Jezu, wspomnij na mnie. Nie zapomnij o mnie. Pamiętaj o mnie. I
gdy chodzi o Króla Wszechświata, dzisiaj po mszy świętej będzie wystawienie i takie oddanie się, ten akt zawierzenia, litanie do serca Pana Jezusa, następnie akt zawierzenia swojego życia, zawierzenie swojej przeszłości, teraźniejszości, przyszłości, kiedy ludzie przyjeżdżają do nas na takie też modlitewne spotkanie, to zawsze zachęcam, zapraszam do modlitwy. My stajemy, ja mówię, teraz powtarzajcie za mną słowa modlitwy, wyrzekam się różnego zła i oni wtedy powtarzają to, ale modlitwa kończy się tym i oddaję Ci, Jezu, zawierzę, powierzę, ofiaruję Ci swoją przeszłość z różnymi wydarzeniami, swoją teraźniejszość, naстоящее время, naстоящее życie, teraz i swoją przyszłość. Ale to jest dobrowolny akt oddania, kiedy przeżywam uroczystość Chrystusa Króla, ale nie tylko, kiedy mówię o tym wyznaniu, o tym przyjęciu Jezusa. To jest wyznanie naszej wiary, przyjęcie za swojego Pana i swojego Boga. Zawsze przypomina się ta historia, niektórzy z Was byli jej świadkami, a w szczególny sposób ksiądz Wiktor, który akurat był u nas wtedy na praktyce, kiedy były rekolekcje z ojcem Rufusem i śpiewali różne pieśni, w tym pieśń Jezus Chrystus moim Panem jest i tak dalej. I tak jakoś weszła widać w krew ta pieśń, uwielbienie i wyznania też wiary. I już wieczorem, kiedy skończyło się nabożeństwo, spotkanie, jedna zniewolona osoba, siedząc w ławce tam, biła butelką pusto od wody po ławce i krzyczała też: Jezus jest Panem! Jezus jest Panem! A ja tak siedzę, parę ławek do przodu tutaj i myślę, wiem, że ta osoba jest zniewolona, ale jak osoba zniewolona, jeżeli przez złego ducha, mówi, że Jezus jest Panem. I od razu przyszła myśl, ведь 2000 lat nazad, kiedy Jezus podchodził, jak tam te złe duchy wrzeszczali: wiemy, że jesteś święty Boże! Też wyznawali wiarę. I wdruk ta myśl, ale ona nie krzyczy, albo on przez nią, że Jezus jest moim Panem. Я тогда, помню, отвернулся в лавке сидячи. Я говорю, а ну-ка, powiedz, że Jezus jest moim Panem. I wtedy ogromna taka agresja. Nie, tego wypowiedzieć nie może. Ani diabeł nie może wypowiedzieć, ani człowiek, który odrzuca Boga, który nie wyznaje w Jezusie Chrystusie swojego Pana. Dlatego to jest nasza odpowiedź, kochani. To jest nasza odpowiedź przy tym nie tymi tylko słowami, że po prostu powiem na słowach. Nie, można i przebaczyć na słowach, można powiedzieć, że i kocham Ciebie też na słowach, ale to jest nasze życie, nasza codzienność. Te drobne rzeczy i te ważne rzeczy, to jest odpowiedź, czy Jezus jest moim Panem. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w jednego Syna Bożego, jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami, Bóg z Boga, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało i dla naszego zbawienia wstąpił z nieba i za sprawą Ducha Świętego i stał się człowiekiem, ukrzyżowany również za nas pod Poncjuszem Pilatem, został umęczony i pogrzebany i zmartwychwstał dnia trzeciego, jak oznajmie Pismo, i wstąpił do nieba
siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, który od Ojca i Syna pochodzi, który z Ojcem i Synem wspólnie odbiera uwielbienie i chwałę, który mówił przez proroków. Wierzę w jeden święty, powszechny i apostolski Kościół. Wyznaję jeden chrzest na odpuszczenie grzechów i oczekuję skrzeszenia umarłych i życia wiecznego w przyszłym świecie. Amen. Do Boga naszego Ojca w niebie zanieśmy nasze prośby i błaganie. Za cały Kościół Chrystusowy prosimy o to, żeby chrześcijanie i dzisiaj, będąc jedną rodziną, milując się nawzajem, byli tym ogniem zapalającym wiarą innych. Ciebie prosimy. Powierzamy cały świat i wybłagamy dobrego Boga o pokój na świecie. Ciebie prosimy. Powierzamy w ten jubileuszowy dzień nowonarodzone małżeństwo. Wczoraj wypraszamy te potrzebne łaski dla nich. Niech dobry Bóg błogosławi i żeby byli prawdziwą, dobrą, szczęśliwą, chrześcijańską rodziną. Ciebie prosimy. Błagamy dobrego Boga za tych, którzy w dniu dzisiejszym, przynajmniej aż 3 parafian, w dniu dzisiejszym też dziękuję za dar życia. Prosimy o Boże błogosławieństwo dla Wiolety Jacinej, która obchodzi swoje 9. urodziny. Niech dobry Bóg błogosławi na dalsze lata, żeby mogła rozpoznawać swoje powołanie i kroczyć tą drogą Bożego życia. Ciebie prosimy. За Дарья Кривенко просим в день рождения, которой исполнилось 24 года, как благодарение Богу за дар жизни с просьбой о дальнейшем благословении и даров Духа Святого и опеки Марии для нее. Ciebie prosimy. I kolejna osoba, która obchodzi swoje 42 urodziny, Aleksander Szulga. Niech dobry Bóg błogosławi też dla niego i dla całej jego rodziny. Ciebie prosimy. Powierzamy Bogu bliskich naszemu sercu zmarłych, świętej pamięci zmarłego Mariana Borko, 10. rocznica po jego śmierci, naszych zmarłych krewnych, przyjaciół z naszych rodzin, przodków, za których w szczególny sposób też pamiętamy w modlitwie, aby osiągnęli tą radość nieba, życia wiecznego. Ciebie prosimy. I błagamy dobrego Boga za wszystkich nas, żeby każdy dzień my wyznawali wiarę w to, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Ten dar, o którym mówi dzisiaj Słowo Boże, Bóg przywrócił nam to dzieciństwo Boże, które utraciliśmy przez grzech i tracimy przez grzech. Bóg na nowo przywraca nas do tego dzieciństwa, żeby my trwali w tym, żeby przez swoje życie wyznawali, że jesteśmy dziećmi Bożymi. Ciebie prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Wieleje serc, które czekają na Ewangelię. Wieleje serc, które czekają wciąż. Napełni serce swoje tym kosztownym nasieniem, a zobaczysz, że Bóg poprowadzi cię do ludzi, a zobaczysz, że Bóg poprowadzi cię do ludzi. Wieleje serc, które czekają na Ewangelię. Wieleje serc, które czekają wciąż. Zobaczysz sam, że Bóg
Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Panie nasz Boże, składamy Tobie ofiarę pojednania i pokornie Cię błagamy, aby Twój Syn udzielił wszystkim narodom darów jedności i pokoju, który żyje i króluje na wieki wieków. Amen. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy zawsze i wszędzie Tobie składali dziękczynienie, Panie Ojcze Święty, Wszechmogący, Wieczny Boże. Ty namaściłeś olejem wesele jednorodzonego Syna Twojego, naszego Pana Jezusa Chrystusa, na wiekuistego kapłana i Króla Wszechświata, aby dopełnił tajemnicę odkupienia rodzaju ludzkiego, ofiarując siebie samego na ołtarzu krzyża, jako niepokalaną ofiarę pojednania, i aby poddawszy swej władzy wszystkie stworzenie, przekazał nieskończonemu majestatowi Twojemu wieczne i powszechne królestwo, królestwo prawdy i życia, królestwo świętości i łaski, królestwo sprawiedliwości, miłości i pokoju. Dlatego z aniołami i wszystkimi świętymi wystawiamy Ciebie razem z nimi, wołając: Święty, Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości, dlatego stajemy przed Tobą i zjednoczeni z całym Kościołem obchodzimy uroczyście pierwszy dzień tygodnia, w którym Jezus Chrystus zmartwychwstał i zesłał na apostołów Ducha Świętego. Przez Chrystusa prosimy Ciebie, Wszechmogący Boże. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedźcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele na całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Leonem, naszym biskupem Włodzimierzem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania, i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiluj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym z Najświętszą Bogorodzicą, Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem i oblubieńcem, ze świętymi apostolami, ze świętym Ojcem Pio, świętym Franciszkiem i wszystkimi świętymi,
którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Módlmy się do naszego Ojca w niebie, jak nas nauczył nasz Zbawiciel Jezus Chrystus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my puszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpiecznie od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, Ty powiedziałeś swoim apostolom, pokój wam zostawiam, pokój mój wam daję. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się. Baranku Boży, który gładzisz grzechy spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza moja. Jezusa ukrytego mam w sakramencie czcić, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością żyć, wszystko oddać dla Niego, Jego miłością. On sień nam daje cały, z nami zamieszkał tu, dla Jego boskiej chwały, życie poświęćmy Mu.
drzwi Twoich stoję, Panie, u drzwi Twoich. Czekam na Twe zmiłowanie. Który pod osłoną chleba prawdziwy Bóg jesteś z nieba, prawdziwy Bóg jesteś z nieba. W tej pustyni jest Bóg żywy. Choć zakryty, lecz prawdziwy. Choć zakryty, lecz prawdziwy. W tym najświętszym sakramencie z nieba stała, w tym momencie z nieba stała, w tym momencie. Zbliżam się pokorze i niskości swej, wielbą Twój majestat, skryty w hostii tej. Tobie dziś w ofierze serce daję swe. Utwierdzaj wierze, Jezu, dzieci Twe. Mylą się, o Boże, w Tobie wzrok i smak. Kto się im poddaje, temu wiary brak. Ja jedynie wierzyć Twej nauce chcę, że w postaci chleba utaiłeś się. Bóstwo swe na krzyżu skryłeś wobec nas. Tu ukryte z bóstwem człowieczeństwo wraz. Lecz w oboje wierząc, wiem, że dojdę tam, gdzieś przygarną Lotra do Twych niebios. Jak niewierny Tomasz, Twych nie szukam ran, lecz wyznaję wiarą, żeś mój Bóg i Pan. Pomóż wierze mojej, Jezu, łaską swą, nadzieję, rozpal miłość. Nie zostawię Cię samego przy ołtarzu klęknąć.
zostawię Cię samego, będę trwać w wielkiej ciszy, aby każde moje słowo w moim sercu słyszeć. Jezu, Jezu, w małej chusty ukryty. Jezu, Jezu, w małej chusty ukryty. Nie zostawię Cię samego, sercem stanę najbliżej, aby zgłębiać Twoją miłość, jak Maryja pod krzyżem. Jezu, Jezu, w małej chusty ukryty. Jezu, Jezu, jesteś moim życiem. Jezu, Jezu, w małej chusty ukryty. Nie zostawię Cię samego, będę ciągle tu wracać, całym sercem adorować, tracić czas w oczach świata. Jezu, Jezu, w małej chusty ukryty. Życiem. Jezu, Jezu, w małej chusty ukryty. Jezu. Chrystus Pan karmi nas swoim świętym. Go na wieki. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty nas posiliłeś chlebem dającym życie wieczne spraw, abyśmy z radością byli posłuszni Chrystusowi, Królowi Wszechświata i mogli z Nim żyć bez końca w Królestwie Niebieskim, który żyje i króluje na wieki wieków. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha. Bądź nam obroną, niego Bóg poskromi. Mocą Bożą strąć do piekla szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie. Amen. O uzyskaniu odpustu zupełnego pomódlmy się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Zapraszam usiąść na chwilę, co nas czeka. A nas czeka dużo wydarzeń. Za chwilę, jak mówiłem, wystawienie Najświętszego Sakramentu. Pomodlimy się na litanii do serca Pana Jezusa, a następnie też wypowiadać będę wsłuch, ale każdy może dołączyć się już indywidualnie do tego aktu zawierzenia. Zawierzenie swojego życia, na pewno zawierzenie też swoich bliskich, swoich rodzin, swoich potomków w Najświętsze serce Jezusa. Po otrzymaniu błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem, wychodząc z kościoła, ministranci wyniosą gazetę, nowy numer, Słowa Życia, wiele interesujących artykułów, dlatego będziemy mogli też zapoznać się. Bardzo dziękuję też za ofiary, które składaliście dzisiaj w czasie mszy świętej. Są tutaj postawione na ołtarzu, a będą przekazane do seminarium naszego grodzieńskiego, bo dzisiaj we wszystkich parafiach są zbierane ofiary na utrzymanie Wyższego Seminarium Duchownego Międzydecyzjalnego w Grodnie. Co nas czeka w tym tygodniu jeszcze, też już tak zabiegając niedaleko, żeby nie zapomnieć, bardzo prosiłbym zachować ostrożność. Już dzisiaj będzie piękna ta zima, zobaczymy ten śnieg, no i będziemy mogli patrzeć aż do pocionka w ten śnieg spadający, za który dziękujemy Panu Bogu, ale zachowajmy ostrożność. И водители, дорогие мои, не только о себе, чтобы думать, але думать также о других водителях, которые, может, не думают. Второе, очень важно тоже думать о пешеходах, которые, может быть, не думают. Поэтому призываю также и пешеходов задуматься. Будьме осторожны. Думаю, что эти дни, также понедельник, вторник, особенно ten переломный, kiedy będzie padać deszcz, i trochę śnieg, i trochę deszcz, będzie skользко. Zachowajmy ostrożność, хорошо, na trotuarach, na drogach, bez potrzeby, żeby nigdzie tam może nie jeździć, nie chodzić i bądźmy ostrożni, ten przelomny taki moment, kiedy i my przywykniemy, i drugie przywykną do tych usłowi, dość będzie też taki trudny. Dlatego bardzo proszę w szczególny sposób dzisiaj po południu, po 3 godzinie, żeby już, jeżeli nie jest konieczne, powstrzymać się od różnych podróży. Poniedziałek, wspomnienie świętego Andrzeja Dunkliak, prezbitera i towarzyszy męczenników z Wietnamu. I особенно radosna wiadomość, że następna niedziela, jak już wspomniałem, 30, jest pierwsza niedziela Adwentu, nowego roku liturgicznego i duszpasterskiego. No, będziemy o tym jeszcze rozważać, ale już ten ostatni tydzień i sobota te Andrzejki, jak zawsze tak już bywają. Niech dobry Bóg również pomaga nam i wejść odpowiednio do tego etapu nowego życia, nowego roku życia naszego liturgicznego, ale również, żeby pomógł nam, żeby my mogli też odnawiać się każdego dnia, jak również i w tym nowym Adwencie. Tyle byłoby ogłoszeń. Jeszcze raz dziękuję za wszelkie ofiary i za dzisiaj złożone ofiary, i za złożone ofiary na seminarium na żywność, co parę tygodni temu zbieraliśmy. Dziękuję za wszelką pomoc też na parafię i wszelkie wasze modlitwy i dary. Serdecznie dziękuję. Także życzę miłego dnia, miłego tygodnia, no i tego fajnego, szczęśliwego życia dla młodej, jubileuszowej już pary, którzy dzisiaj też z nami dziękują
za ten dar nowego małżeństwa. Niech dobry Bóg obdarza was i błogosławi. O zbawczo hostio, godna czci, co lud do niebios wiedziesz bram, znój srogi nęka wiernych ci, daj siłę pomoc, ześlij nam jednemu w Trójcy władcy ziem. Niech będzie chwała w każdy czas, niech On wieczystym życiem swym Ojczyźnie rajskiej darzy nas. Amen. Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Ojcze z nieba Boże, Syn Odkupicielu świata Boże, Duchu Święty Boże, Święta Trójco jedyny Boże, serce Jezusa, Syna Ojca Przedwiecznego, serce Jezusa w łonie Matki Dziewicy przez Ducha Świętego utworzone, serce Jezusa ze Słowem Bożym istotowo zjednoczone, serce Jezusa nieskończonego majestatu, serce Jezusa świątynia Boga, serce Jezusa przybytku Najwyższego, serce Jezusa domu Bożej bramo niebios, serce Jezusa gorące ognisko miłości, serce Jezusa sprawiedliwości i miłości skarbnico, serce Jezusa dobroci i miłości pełne, serce Jezusa cnót wszystkich bezdenna głębino, serce Jezusa wszelkiej chwały najgodniejsze, serce Jezusa Królu i zjednoczenie serc wszystkich, serce Jezusa, w którym są wszystkie skarby mądrości i umiejętności, serce Jezusa, w którym mieszka cała pełnia bóstwa, serce Jezusa, w którym sobie Ojciec bardzo upodobał, serce Jezusa, z którego pełni wszyscyśmy otrzymali, serce Jezusa, odwieczne upragnienie świata, serce Jezusa, cierpliwe i wielkiego miłosierdzia, serce Jezusa, hojne dla wszystkich, którzy Cię wzywają, serce Jezusa, źródło życia i świętości, serce Jezusa, przebłaganie za grzechy nasze, serce Jezusa, zajrzywością napełnione, serce Jezusa, dla nieprawości naszych starte, serce Jezusa, aż do śmierci posłuszne, serce Jezusa, włócznią przebite, serce Jezusa, źródło wszelkiej pociechy, serce Jezusa, życie i zmartwychwstanie nasze, serce Jezusa, pokoju i pojednanie nasze, serce Jezusa, krwawa ofiara grzeszników, serce Jezusa, zbawienie ufających Tobie, serce Jezusa, nadzieja w Tobie umierających, serce Jezusa, rozkoszy wszystkich świętych, Baranku Boże, który gladzisz grzechy świata, Baranku Boże, który gladzisz grzechy świata, Baranku Boże, który gladzisz grzechy świata, Jezu cichy i pokornego serca. Módlmy się, Wszechmogący Wieczny Boże, wejrzyj na serce najmilszego Syna swego i na chwałę i zadośćuczynienie, jakie w imieniu grzeszników Ci składa. Daj się przeblagać tym, którzy żebrzą Twojego miłosierdzia i racz udzielić przebaczenia w imię tegoż Syna swego Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje na wieki wieków. Amen. O Jezu najsłodszy, Odkupicielu rodzaju ludzkiego, wejrzyj na nas, korzących się u stóp Twego ołtarza. Oto dzisiaj każdy z nas oddaje się dobrowolnie Najświętszemu Sercu Twemu, aby jeszcze ściślej zjednoczyć się z Tobą. Wielu nie zna Ciebie wcale,
Wieru odwróciła się od Ciebie, wzgardziwszy przykazaniami Twoimi. Zlituj się nad jednymi i drugimi. O Jezu najłaskawszy i pociągnij wszystkich do świętego serca Twego. Królem bądź nam, o Panie, nie tylko wiernym, ale którzy nigdy nie odstąpili od Ciebie, ale i synom marnotrawnym, którzy Cię opuścili. Króluj tym, których albo błędne mniemanie uwiodle, albo niezgoda oddziela, przywiedź ich do przystani prawdy, jedności wiary, aby rychło nastała jedna owczarnia i jeden pasterz. Użycz Kościołowi Twemu bezpiecznej wolności, udziel wszystkim narodom spokoju i ladu, spraw, aby za wszystkiej ziemi od końca do końca jeden brzmiał głos. Przed tak wielkim sakramentem Wszyscy wraz, niech przed Nowym Testamentem stary spraw ustąpi czas, co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas, Bogu Ojcu i Synowi, po wszystkie niećmy dni, niech podaje wiek wiekowi, hymn tryumfu dzięki czci, a równemu im duchowi, niechaj wieczna chwała brzmi. Amen. Módlmy się, Boże, Ty przez paschalne misterium Chrystusa odkupiłeś wszystkich ludzi, zachowaj w nas dzieło swojego miłosierdzia, abyśmy nieustannie czcząc tajemnicę naszego zbawienia, mogli osiągnąć Jego owoce przez Chrystusa Pana naszego. Niech będzie chwała i sens i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Niech będzie chwała i cześć i uwielbienie, chwała i cześć Jezusowi, chwała, niech będzie chwała, tak Jemu chwała i cześć. Pan kiedyś stanął nad brzegiem, szukał ludzi gotowych pójść za Nim, by łowić serca słów Bożych praw.
spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, z Tobą razem nowy zacznę dziś lub. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, z Tobą razem nowy zacznę dziś lud. Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś lud. Ty potrzebujesz mych dłoni, mego serca młodego zapałem, mych kropli potu i samotności. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, nową razem nowy zacznę dziś lud. Dziś wypłyniemy już razem, łowić serca na morzach dusz ludzkich, Twej pracy siecią i słowem życia. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoje